Namhlanje ngiphethe bani? Ukhetho kuhle bhuti. Isilomo samantombazane. Ngapha. NeFred yaseKandla mfowami. Fred yaseNkandla. Okay, namhlanje mfethu ngikhuluma noThemba. Nginiphathele imibuzo embalwa yabo. Sila eJude Campus siphethe abafowethu enibazi kakhulu. Ngizobabuza imibuzo embalwa. Oqala umbuzo Majongo uthi yini leyo ongayenzela amabhinqa uma kuthiwa wena usuba upresident wethu la? Phela uyabona nje amabhinqa kahle kahle adeserve ukuthi ebe yicountry ewodwa. Ebe necountry yawo nje especific nje kuthiwa icountry yamabhinqa. Umongameli ubani lapho? Mana uthini umbuzo wakho? Yini ongayenzela amabhinqa uma kuthiwa upresident wethu la? Mathiwa mina ngupresident. Amakhavela free of charge. Free of charge. Amakhavela mahhala. Uspeed nje wonke. Ngoba ethe ubafo amabhinqa la engenze njani ngaba yicountry yodwa. Shuthi upresident ungizwe. Phela angithi ungizwe upresident manje. Mina mase ngupresident kuyobe phela sengamelwa yabona bese kube isekela lami leli. Kuyoba isekela lami leli. Ikuphi bafethu okwenziwa ezinye insizwa la ngaphandle wena uthi ngisho no mina ngikwenzi ukwenziwa nje ezinye ingqwele wena ungakwenzi? Kulula kakhulu phela lokho. Hawu. Awuqale kabi. Ukuphi intombi imali? Lelo phuthu ngale lokuphi intombi imali nokulibutshela intombazane I love you too uyingqwele. Yabona mina njengoba ngingqwele ngibuye emsina leyo nonsense angiyenzi mina. Umtshele nje umama ukuthi hayi mama ukhonzekile usondelene nenhliziyo yami. Nolokhuzana nokukhipha intombazana ayenziwa lento le. Ayenziwa lokho. Sidalo. Ungiphe nawo umbuzo wesithathu. Cela ngiphe abaculi be hip hop ababili. Lo screen yabo lokho ababili nje. Baya eSouth Africa nompeshe noma yikuphi. Ay awuqale wena hip hop. Bapheshe. La South Africa la eMzansi ya. Sibambe la eMzansi. Lokhuzana lo sanda kushona uNkanyiso uKO AKA ucina hip hop. Aw. Oh, yephi ingoma yakho yaziwa ade uyazi? Hayi. Ayikho qala. Ayikho sidalo. Hayi kukhona le yayithini? Composition ithini? Composure. Composure yebo khona lokho. Manje ngoba amabhinqa lawa la evarsity shuthi afundile. Cela ngisiphelele ligama. Ukuphela nje just ukuphela. Uconsequence. Consequence. Ayi ayi usuqala uzothola isigaba lethu. Lutho. Mana consequence. Mana. Okay sizomlekelelelana. C O N Eyo uzungibuka emehlweni. Cha S ke kushuthi. E Q Uba uzobhedela. U E N C E consequence. Okay. Umbuzo wokugcina bese ngiyanidedela bafethu yabo. Yiphi ingoma ezingena ngayo onyakeni omusha? Hawu. Yeah. Wenzani ukanga awuyazini nganti ingoma eqhawe ulokhu njani umthandeni nolwa. Iye, hawu iParis.